Унӑн хайлавӗсенчи сӑнарсем яланах ырӑ ятшӑн кӗрешеҫҫӗ. Чун уҫӑлнӑ самант, ҫылӑхлӑ хӗрарӑм, юр ҫинчи кӑвайт произведенисене вулама библиотекӑсенче халь те черет. Чӑвашсен паллӑ прозӑпа публицистика ӑсти Юлия Силэм 65 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ӑна халалласа литература музейӗнче ҫыравҫӑн «Эп пур» ятлӑ пултарулӑх куравӗ уҫӑлчӗ. Чун туртӑннӑ ӗҫе Юлия Силэм 10 ҫултах явӑҫнӑ. Тӑрӑшсах хаҫат-журнал, кӗнеке вуласа тӗп шухӑшне ӑша хывма тӑрӑшнӑ. Ҫав вӑхӑтрах тӑван Патӑрьел районӗнчи хаҫата пӗрремӗш калавсем шӑрҫаласа ярса панӑ. Вӑхӑт иртсен «Кӑвак сурӑх» калавсен пуххи шкул программине те кӗнӗ. Литература каҫне килнӗ Шупашкарти 47-мӗш шкулта виҫҫӗмӗш класра вӗренекенсем акӑ «Тумлам» юмахпа паллашнӑ. Чӑвашсем ӑҫта ҫуралнӑ, ҫавӑнтах кирлӗ пулнӑ теҫҫӗ. Унта тумлам пӗрчи ҫинчен калать. Ачасем ӑна питӗ ҫак юмаха килӗштерсех вуларӗҫ. Юлия Силемӗн произведенийӗсем вӗсем ачасене патриотла воспитани параҫҫӗ, лайӑх ҫулсене тӑма пулӑшаҫҫӗ, хамӑрӑн тӗнчене, хамӑрӑн ҫӗршыва юратма пулӑшаҫҫӗ. Юлия Силэм романӗсемпе калавӗсене вырӑсла, тутарла, пушкӑртла, ҫармӑсла, удмуртла куҫарнӑ. Тӗрлӗ вӑхӑтра Юлия Александровна «Пионер сасси» хаҫат корреспонденчӗ, «Ялав» журналӑн проза пайӗн редакторӗ пулнӑ. Тӑтӑшах республикӑпа Раҫҫейри паллӑ хаҫат-журналта пичетленнӗ. Ҫав вӑхӑтрах наука енӗпе те хастар ӗҫленӗ. Ют ҫӗршыври, Раҫҫейри тата чӑваш литературинче ӑраскал ыйтӑвне мӗнле уҫса панине тӗпчесе философи наукисен кандидачӗ ята тивӗҫнӗ. Диссертацине тытса пӑхсассӑн, вуласассӑн ун шухӑшӗ, тавракурӑмӗ, тӗнчекурӑмӗ мӗнлереххине эпир пач урӑхла куратпӑр. Мӗнле вӑл хӑйӗн сухине тарӑн янине, йӑранӗ тарӑн пулнине, мӗнле вӑл кӑткӑс ыйтӑва ҫак ӑраскал шӑпа ыйтӑвне хӑй курать тата тӗнче шайӗнче мӗнле ҫынсем кураҫҫӗ тата вӑл мӗнле вырӑн йышӑнать пирӗн литературӑра ҫеҫ мар, пирӗн пурнӑҫра. Вот ҫавӑнпа та ун тӳпи ҫак наука енчен ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫур ҫул каялла Юлия Силэм ҫемйине пысӑк савӑнӑҫ килнӗ. Вӑл иккӗмӗш хут асанне пулнӑ. Шӑпах ача ҫемье пурнӑҫне мӗнле улӑштарма пултарни ҫинчен вӑл халӗ кӗнеке ҫырать. Тӗп сӑнарти хӗрарӑм тахҫанах пепке пирки ӗмӗтленнӗ иккен. Вӑл хӗрӗхе ҫитнӗ, ача ҫуккӑ, чӑнах та ача ҫуккӑ. Вара ӗненӳ пур. Ӗненӳпе вӗсем хӑйсем хӑйсене кирлине тӑваҫҫӗ, ача ҫуратаҫҫӗ. Ман пурнӑҫ тулли, лайӑх теме пулать. Турӑ мӗн мана панӑ, ҫавна эпӗ пурнӑҫланӑ, пурнӑҫлатӑп. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Адушкин.